Hello everyone. Aji bi ekta important issue apni khan logote etu ani ase. Olop age te moi etu video dikhise, etu sai thakise. Etu statement tu ekdum communal, ekdum tribalism laga ekta statement ase. Etu statement tu ki karne banaise aro ki karne eneka ulai ase, etu ekta bar hudibole mon ase. 10 saal karne Sumi aro Ao khan ke he recruitment nakuribo koise de. Tu moi discuss nakore age de, etu ekbar apni khan etu video sai sabi. For example, Sumis, they have 2,644 primary teachers. Ao, we have 1,559 primary teachers. The third largest is Konyak, 840, followed by Angami, 710. Together, these four tribes constitute 56% of the primary teachers. So the total primary teachers we have is 9,691. So it also implies that for the next 10 years, we will not be recruiting Sumi and Ao primary teachers. We will now be recruiting based on linguistic district category. So these are some of the logistics we are working on. So to give an equitable sense of representation. Yate education advisor para koi ase ki Sumi aro Ao khan candidate on the basis of tribe number, strength of the tribe, Sumi aro Ao khan highest number ase. Etu karne tai khan ke 10 saal karne recruitment nakuribo koi kena etu statement dia laga tu on what basis? Reservation policy la hisab te para na, na merit laga hisab te para na, na tribalism laga hisab te para na, na ki laga logical conclusions te para ahi kena etu statement dise, recruitment nadibo Sumi aro Ao khan ke. On what basis etu statement banaise? Khali ekta department nohoi, approximately there are 75 department. Etu sob department te juntu tribe highest number ase, etu tribe khan ke 10 saal karne recruitment nakuri jabo. In case etia exam, etia Sumi aro Ao khan ke recruitment nakuribo koi ase. Police department te Lotha khan bishi thakibo pare. Lotha khan ke 10 saal karne appointment nakuribo, recruitment nakuribo. Dusra department te Angami khan highest thakibo pare. Angami khan ke 10 saal karne appointment nakuribo, recruitment nakuribo. Etu laga policy follow kuribo lese. Kotha ke kotha, etia development, to be honest, Angami area te development ase, development bishi jai ase. 10 saal karne development nakuribo to, 10 saal karne tahan ke development nadibo, development laga ki ki fund ahile bi nohobo to, eneka nohobo to, kun bi namanibo to. To ki laga criteria la hisab te para etu nadibo koi ase? Advisor para etu statement clarification di dile bishi bhal ase. On merit hisab te para kuribi koi kena push kora, demand kora time te, be it NPC hobi, be it NSBP hobi, merit laga hisab te para he candidate khan ke, deserving candidate khan ke dibi koi kena etu demand kora time te, aro etu tribalistic laga etu criteria etu kote para ani ase, ki ki laga agenda para, policy te para etu banai thakile bi, this is not good, this is not healthy for the Naga society. This statement should be taken back. Aru etu policy tu apply nakuribo lage. I appeal to the leader of CNTC, NTC, and even the Naga Hoho, if they really care about the Naga society, and especially to the Ao Sendon and the Sumi Hoho, to please look into this statement, to please look into what this issue is all about. Etu controversial statement dia laga tu Naga manu khan ke janai dile bhal hobo naki koi kena apni khan logote appeal kuri ase. 10 saal tu mamuli nohoi to. Etia Sumi aro Ao khan laga student khan, bacha khan BA MA puri kena, degree kuri kena, jai kena hajira maribo naki? Ki ki laga hobi? Be it graduate level hobi, primary level hobi, post graduate level hobi. This is totally irrelevant. Moikhan etu ism laga policy etu toh hatabo lage. Jun deserving ase, ki ki tribe hobi, jun deserving ase, merit khan ke dibo lage. Jun deserving ase, etu khan pabi. Tribe laga hisab nohoi, candidate laga hisab. Kun deserving ase, etu khan ke dibi, etu khan ke pabo lage. Tribal hisab hoise koile, sob tribe laga reservation equal hobo lage. Aro enika hoise koile, apply kuribole paribo na naparibo, applicable paribo na naparibo, etu bi bhabibo lage. Etu statement tu totally irrelevant ase, illogical ase, unapplicable ase, unpragmatic ase, and I'm totally against this statement. Naga society bhangibola policy ase etu tu. Dushman hobola policy ase etu tu. Ism anibole policy ase. So morom pra enika policy tu toh swapna te bi nabhabibo lage. I am strongly against this kinds of policy, this kinds of ism policy, this kinds of agenda. Naga society bhangi jabo. Etu noha agete ami khan Naga leader ke appeal kuri ase, etu ki karne enika statement dise aru etu kinika hisab te para etu kotha tu ulai ase, etu sai dibi koi kena apni khan logote appeal kuri ase. I'll see you in the next video.